Kan orang ngeri ngeliat gituan. Kalau pukul-pukul aja di muka gua. Jangan diayun begitu. Ini kena muka gua, subjektif lu. Enak lo. Ya, satu. Ini. Itu nggak apa-apa, tapi kalau hari kerja begini nggak boleh tutup. Pak ya, iya Pak. Iya, Pak ya. Jangan sekali lagi berbuat begitu. Iya, yang udah mah Pak. Yang udah, yang udah. Saya soalnya bukan apa-apa. Saya tersinggung banget Pak. Tersinggung apa? Pak RT, saya kan nyampe emang telat. Terus dia ngeluarin duit. Kata Pak RT, yuk katanya Nur. Ah. Sama bodong, ikut gua makan. Gitu. Masa saya belum makan asbak di dalam Pak. Oh, jadi si Nur sama Bodong diajak makan, paling enggak? Ya jadi kayak ansip numpang di sini Pak. Saya kan komandannya, masa komandan nggak ditawarin? Ya. Ya, tapi jangan begitu dong, jangan ditinggal tugas kita. Mertuanya juga ketegaan, punya mau saya panggil ke ayo mari, nah, saya ngikut. Enggak, mentang-mentang dibeli orang bapaknya Pak RT dia. Terus, ngomong terus, Pak. Ya, terus, ngomong. Terus. Kalau udah kenyang perutnya, kuat ngomongnya. Dah, jangan lagi-lagi berbuat begitu, Pak RT. Bukan kuat ngomongnya. Lu harus punya otak. Mulai dagang sarung tinju dah. Lah, Dagang, Pak. ayo lu. Wah, pahat tahu nih. Pahat tahu. Kita kalau ditinju nggak pecah kan pahat totok di kepala gua. Kayak nyabung ayam pada diri. Saya minta maaf Pak RT, soalnya saya ada urusan keluarga. Makanya saya telat juga, saya juga ya, taksi Pak RT belum datang kemari. Urusan keluarga mana, Mali? Pakai urusan keluarga bini lu, teh siapa sih anak gua lu gak urusin. Kalau urusan aja lo. Urusan keluarga. Nyambur aja, emang lu ipar gua. Urusan keluarga malah benerin tuh si Omas. Emang cakep si Omas. Pakai sekarang, udah gak bener pakai lu kata cakep. Dulu mah lu asal soal terus ah, ngintip atur gua udah bohong. Mau kemana lu? Sudah pada mati. Daripada mati bagaimana? Urusan lu. Kan biar bener lu. Aja. Nah, terus, terus ngomong. Jangan seenak. Lu, biar lu. Rasa lu. Begitu gua berangkat lu kemana? Saya ada urusan, Pak. Kemana? Nur, Nur, gigi gua diganjel. Saya ada urusan keluarga, Pak. Mukanya bolong, mukanya bolong. Gua diganjel, rontok lu. Rontok lu. Kalau mau dipukul, pukul aja jangan pakai diayun. Terus, Pak. Nggak main-main. Terus. Aduh. Aduh. Ya. Jangan diayun doang. Kan orang ngeri ngeliat gituan. Kalau pukul-pukul aja di muka gua. Jangan diayun begitu. Ini kena muka gua, subjektif lu. Enak lo. Ya, satu. Ini. Untung lu. Ayo, kalau kena pala ini coplok. Cabut deh, cabut ini. Cabut mana obengnya? Padahal cuma nempel doang itu minta dicabut. Ya nama juga lawak. Iya ada Pak RT, saya minta maaf. Saya juga kalau emang tadi diajak makanya saya nggak pergi, ini ada urusan keluarga Pak RT saya. Jadi dari sana mau kemana? Dari sana ini. Nggak ada, saya nggak mulai ngunci pintu lagi Pak. Hah? Nggak ngunci pintu lagi. Bukan aku, jangan gua bikin rontok gigi lu nih. Mbak. Jangan pakai panggil bapak, udah panggil mbok boleh. Udah dibiasain sih lo. Biasaan tuh, kan malu malu lu juga. Baru sekarang ini, kalau belum waktunya tutup kantor, jangan tinggal. Ya enggak? Ya Pak. Boleh tinggal ngomong-ngomong, nanti bisa pesan. Kalau- Gantian. Ya! Sampai Begitu lagi. Tuh. Lu kalau kayaknya udah ribet jangan ngomong lu. Tidak, Pak. Udah anjing udah biar udah anjing duluan jangan lagi-lagi begini nih. Semua orang kelurahan pada sewot sama lu. Ya, pulang. Tunggu saya. Assalamualaikum. Pamir. Woi. Saya. Assalamualaikum. Iya, Pak. Itu main jam tangan gue. Iya, silakan duduk. Pak. Ayo, ayo, ayo. Aduh. Lu tumbenin lu. Maaf nih saya ngerepotin Pak Amir nih. Enggak, Aduh. belanja lu. Enggak, sengaja ya di samping kita silaturahmi saya ngaku orang tua sama Pak Amir bukan sekedar di mulut aja. Kebetulan ada Pak ya. Buat cuman belum mateng Pak Amir. Buat ya nanti bisa diimbu di rumah buat Pak Amir maksud saya gitu. Ini buat gue. Seumur-umuran lu belum pernah ngasih apa-apa gue, boro-boro makanan. Dosa lu gue minta lu nggak kasih. Ya, Baik juga lu ya. karena saya ngakunya betul-betul orang tua sama Pak Amir. Lu anggap gue orang tua. Bapak saya udah meninggal, emak saya udah meninggal. Nah kalau bukan Pak Amir yang saya anggap orang tua, siapa lagi? Bener juga ya. Itu Pak Amir. Saya di rumah waktu makan ngapain selalu ingat Pak Amir aja. Kayaknya terbayang terus di mata saya Pak Amir. Saya selalu ingat Pak Amir terus. Lu inget orang tua lu? Hah? Udah. Ya, gue juga anggap lu sebagai anak. Ya. Makasih ya Pak Amir. Makasih. Cuman ini layak nanti saya taruh dalam buat bapak nih ya. Diimbu aja, dikarbit. Ini pokoknya gue terima namanya pengasih orang, gue terima. Oh, ada kacangnya. Ya, itulah. Buncis kacang nih. Ah, saya juga lupa. Ya, buncis Amir. Buncis ya? Cuman begini nih, kemarin saya datang ya maksudnya sih ya, yang tadi saya bilang aku orang tua, saya kalau bukan Pak Amir nyolongin saya siapa lagi? Bener. Ya kan? Saya rencana ini hidup kan nggak sampai di sini saja Pak Amir. Enggak, di akhirat juga hidup lagi. Iya, di samping itu juga kita kan ingin lama ingin tua, jadi kepengen untuk masa depan kita ini lebih cerah daripada sekarang maksud saya. Oh, gue sih doain lo. Alhamdulillah. Biar masa depan lo cerah. Ya. Saya ngaku cuma Pak Amir yang saya nggak orang tua saya, yang lain bang, alah cuek aja itu Pak Amir. Cuek. Saya sih kalau Pak Amir suruh jangankan kata hidup, istilah kata mati, saya kerjain asal Pak Amir yang perintah saya. Oh. Gitu. Lu dulu rupanya suka galak mau gue depan orang doang kali ya? Iya, kalau boleh dibelek-belek Pak Amir. Mati dong lo. Bisa begitu. Maksudnya begini nih Pak Amir, saya rencana kepengen punya angkot gitu. Gitu-gitu lu gede juga ya. Alhamdulillah secita-cita. Cuman Pengen punya angkot. Pengen punya angkot buat masa depan. Iya. Siapa tahu misalnya entah saya udah berhenti jadi ansip, kan bisa narik. Iya. Nah, gitu maksud saya. Ada warisan lu yang dijual? Iya, kalau ada mah saya nggak kemari Pak Amir. Maksud saya ini ya karena kita kan kemari ada mulanya, saya mau aduh gimana ngomongnya Pak Amir ya. Hah? Saya jadi kagak enak bener ngomongnya. Mau Ah, tiba ngomong nggak apa-apa, keluarin semuanya. Isi hati lu, tangan lu gue copot apa? Dapat duit belum dapat mati urusan lu udah. Maksud saya meminjem duit. Deh, lu ketahuan ada minjem duit. Oh, nganggap orang tua terus minjem duit. Iya. Hah? Maksudnya sedikit minjemnya saya, cuma nambahin buat beli angkot doang. Berapa duit maling? Ya, cuma 10 juta. Astagfirullahaladzim. Apa gantinya ntar lo? Ya kan nanti 35 juta itu uang komisi saya lah saya ganti. Lo tuh komisi masih jadi angin. Tapi kan hari Senin pasti Pak Amir. Itu orang udah nggak mukanya muka kagak bohong itu orang Pak Amir. Dia takut sama saya berapa heran. Orang saya ancam waktu ketemu jalan. Lu bilang apa? Jangan coba-coba. Meleset sesuai perjanjian Bapak. Bapak belum kenal saya siapa. Siapa? Ya, saya juga bingung. Lo bingung diri lo? Iya. Jangan takut Pak Amir. Saya selesaikan begitu. Senin jam 12 kagak meleset pisan. Saya udah janji angkot. Nah sekarang kalau umpamanya, ya namanya orang kan notaris nggak setuju suratnya nggak jadi. Terus lu udah minjem duit 10 juta, bayarnya pakai apa ntar? Jangan takut. Yang di samping kelurahannya tanah siapa? Tanah siapa? Tanah siapa emangnya? Tanah siapa emang? Siapa yang tahu? Jangan takut Pak Amir, jangan takut. Itu rumah yang lu tinggalin bukan namanya lu? Bukan. Namanya bodong. Mertua saya emang itu. Nah, tapi lu mau ganti gue ntar jual pakai apa lu? Ya, yang namanya orang hidup kan rezeki Allah yang ngatur, Pak Amir. Hebat amat. Begitu. Tenang aja. Supaya ini saya udah janji. Tapi itu orang nggak bohong ya. Bohong, gue bakalan. Pakaiannya. Kesatu kan dia bawa bini. Emang saya tahu banget di Jakarta.